Nini azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekkni nusa-d s lebɣi-nneɣ, anda tella la marche-agi pour le 11, nusa-d ad nbedd ass-agi akked yergazen ay yebɣan ad yebnun tamurt n Lezzayer, yebɣan ad d-créer la richesse et l'emploi à travers, à l'échelle nationale. D ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ, ur nezmir ara ur nettbeddad ara, mi nbeddad ara ass-agi akked Monsieur Rabah, ur nḥemmel ara tamurt-nneɣ, ur nḥemmel ara Lezzayer, nniqal-aneɣ dagi, nḥemmel tamurt-nneɣ, d nnif i d-yewwin, nnif n Lezzayer i d-yewwin ass-agi dagi bac akken ad nbedd akked Si Vital i yebɣan ad d-créer la richesse et l'emploi dagi di tmurt-nneɣ. Kan ad nessiwel akk Izzayriyen anda ma llan, parce que tagi d tamsalt, c'est national, c'est pas régional, akken i qqaren wiyaḍ. Nekkni nwala argaz-agi d ayen yelhan ay ixeddem, ad t-nettwali à l'étranger anda nusem mliḥ mliḥ. Lukan ayagi ixeddem à l'étranger ad ixdem di tmurt-nneɣ, anda à l'étranger, anda i s-ssawalen partout, anda s-ssawalen, anda les présidents d'État ssawalen-as, qqaren-as-d arwaḥ-d, arwaḥ-d t'investir, ttaken-as tous les avantages. Nekkni Allah ass-agi nusem, ma d abina ayagi ixeddem à l'étranger ad ixdem dagi di tmurt-nneɣ, à l'échelle nationale, nekkni ad nbedd yid-s, ad nsawel i les autorités-agi i iḥekmen tamurt-agi, ilaq ad s-sseɛlen, ilaq ad s-serrḥen ad ixdem, parce que wagi d ayen yelhan ay ixeddem. Nekkni d iceɛbiyen, aṭas i yellan, aṭas, twalaḍ, aṭas n chômage i yellan di tmurt-agi, aṭas i yellan à l'étranger, aṭas i yettmettaten di teflukin-agi, yettɣaḍ lḥal mliḥ mliḥ. Lukan ad ǧǧen ad d-créer, amek i d-nenna le projet-nni Cap Djinet, 1 million d'emplois, balak aṭas, aṭas n leḥwayeǧ ay neqsen. Lukan ad sen-nini kan i wigad i iḥekmen tamurt-agi, ilaq ad d-fken afus, ilaq ad bedden yid-s encore, ils vont l'encourager, parce que argaz-agi iḥemmel tamurt-is, yebɣa ad d-créer la richesse, ad d-créer l'emploi, izmer, d argaz izmer mliḥ mliḥ, ad nettwali avancer mliḥ mliḥ à l'échelle internationale, pourquoi pas, mačči kan dagi di tmurt-nneɣ, nenna-t-id nɛawed-it-id, d nekkni s Izzayriyen kan i izemren ad yebnun tamurt-agi, ur numin ara aberrani yezmer ad ixdem ad yebnu tamurt-nneɣ.